Хомус лирика, хомус поэзия, норуот сүрэҕин өспөт мөҥүлгэнэ, кини алгыһа, кини кырыыһа, кини көҥүлүн дьикти көмүскэлэ. Хомус ытыыр, муҥатыйар былыргы дьоннор иэйиилэринэн ааспыт кэм дьигискэнэ дьигиһийэр былыргы кэмнэр иэдээннэринэн. Хомус ытамньыйар, иэйэр, туойар былыргы кыргыттар муҥнарынан арыт кыланар, арыт уорастыйар тааллыбатах тапталлар аһыыларынан. Оо, ол эрээри, мин өрүү истэбин, өбүгэлэртэн үөттэриилээх сүрэхпинэн. Туохтан эрэ сиргэ тиийэ кыбыста.